Txuas mus ntxiv ces yuav kawm qhov no na. Peb yuav los kawm lo lus hais tias xav mus no yom. Xav mus. Xav mus no yog ib yam li yus xav mus qhov twg no yom, ces yus tsum tau hais tias xav mus no yom, xav mus. Xav mus ces hais li no na, lus Kaus Lim, 가고 싶어요 no, 가고 싶어요. Xav mus no ib yam li yus xav mus, xav mus dab tsi no ces yus tsum tau hais lo no, lawv nug tias koj puas xav mus, yog yus teb tias xav mus no yus tias 가고 싶어요. Hais li no thiab xwb na. Ces lo no ntawd 가고 싶어요 no, ces I want to go no ib yam nkaus na. Hauv qab koj xiv xiv no yog I want to go no, xav mus no yom. Ces tias 가고 싶어요. 가고 싶어요. 가고 싶어요. Txhais tau hais tias xav mus no na. Yog lawv nug tias koj puas xav mus, ces yus tsum teb tias xav mus, teb tias 가고 싶어요. Hais li ntawd xwb. 가고 싶어요. Txhais tau tias xav mus no na. Ces qhov qab no tias want to go, want to go, xav mus no ib yam nkaus na. Hais ib los ib los yom. 가고 싶어요. 가고 싶어요. 가고 싶어요. Txhais tau tias xav mus no na. Ces los mus kawm lo ntawm no hais tias xav mus ncig ua si no na, saib yuav hais li cas. I want to travel no, I want to travel. Txhais tau hais tias xav mus ncig ua si no thiab na. Lo lus Kaus Lim ntsuab ntsuab saum no yom, 여행 가고 싶어요. Txhais tau hais tias xav mus ncig ua si no ib yam nkaus na. 여행 가고 싶어요. Txhais tau hais tias xav mus ncig ua si, lossis lus Askiv yog I want to travel no thiab yom. Hais ib lo zuj zus na yom. 여행 가고 싶어요. 여행 가고 싶어요. Hais li no xwb na. Ces txhais tau tias xav mus ncig ua si no yom. Hais ib lo zuj zus dua yom. 여행 가고 싶어요. 여행 가고 싶어요. Txhais tau hais tias xav mus ncig ua si no na. Qhov hauv qab no yog I want to travel, txhais tau tias xav mus ncig ua si no thiab na. Ces txuas ntxiv mus yom. Txuas ntxiv mus, txuas ntxiv mus ces yog ntawm no na. Hais tias xav ua dab tsi na yom, koj xav ua dab tsi. Xws mus tias koj yus xav mus nug tej phooj ywg yom hais tias koj xav ua dab tsi lossis hais tias lawv nug yus hais tias koj xav ua dab tsi no ces lawv yuav nug li no thiab na. Ces lawv yuav nug ib yam nkaus li na. Qhov ntawd hauv qab no, qhov no yom, ntawv Hmoob, ntawv Askiv pem tib si no na yom. 뭐 하고 싶어요. Txhais tau hais tias xav ua dab tsi no na, koj xav ua dab tsi no yom. Hais ib tug zuj yom. 뭐 하고 싶어요. 뭐 하고 싶어요. Koj xav ua dab tsi no na. Koj xav ua dab tsi no ces 뭐 하고 싶어요. 뭐 하고 싶어요. Koj xav ua dab tsi. What are you want to do no yom. What I want to do no, what are you want to do no thiab yom. What are you want to do? 뭐 하고 싶어요? Koj xav ua dab tsi no na. Peb hais ib tug zuj zus thiaj li, thaum hais ib tug zuj zus tas lawm ces yus tsum tau hais ceev ceev thiaj li xyaum laib yom. Thaum hais lawv thiaj paub yom, ces hais xyaum ib tug zuj zus na. 뭐 하고 싶어요? Koj xav ua dab tsi no na. 뭐 하고 싶어요? 뭐 하고 싶어요? Ces mus kawm qhov tshiab yom, qhov no ces kawm li no xwb, ces mus kawm qhov tshiab. Qhov ntawm no na, xav noj mov no yom. 밥 먹고 싶어요. Txhais tau tias xav noj mov. Want to eat. Qhov no yog phas xas Askiv, qhov no phas xas Kaus Lim. 밥 먹고 싶어요. Txhais tau tias xav noj mov no na. 밥 먹고 싶어요 no na. Ces kawm ib tug zuj zus yom. 밥 먹고 싶어요. 밥 먹고 싶어요. 밥 먹고 싶어요. Hais li no xwb ces txhais tau hais tias kuv xav noj mov, hais li ntawd na. Xav noj mov no ces tias 밥 먹고 싶어요 no yom. 밥 먹고 싶어요. Ok, txhais tau hais tias xav noj mov. Qhov qab no yom, phas xas Askiv tias want to eat no thiab xwb na, want to eat no thiab xwb na. Xav noj, xav noj mov. 밥 no txhais tau hais tias mov no na, los ntawm thawj thawj na yom. Los no na, 밥, mov no na ces 먹고 싶어요, 먹고 싶어요. Txij qhov no los ces tias xav noj no na, 먹고 싶어요 no ces xav noj no. 밥 no ces yog mov xwb na, ces txhais tau tias xav noj mov no na. 밥 먹고 싶어요. Hais li no xwb na, hais tias yus xav noj mov no na yom. Yus hais no xwb ces lawv yeej nkag siab tias yus xav noj mov no na. Txuas ntxiv mus yom, txuas ntxiv ces yog qhov no. Qhov ntawm no txhais tau hais tias nrog leej twg mus no na. Xws mus tias lawv, yus hais tias yus mus hauj lwm lossis mus dab tsi na yom, ces lawv yuav nug hais tias koj nrog leej twg mus ua ke no na. Ces lawv yuav nug lo ntawm no thiab, lawv tias 누구랑 같이 가요 no yom. Lawv yuav hais li no na, lus Kaus Lim na yom, 누구랑 같이 가요. Txhais tau hais tias koj nrog leej twg mus ua ke no na. Ces hais ib tug zuj zus yom, 누구랑 같이 가요. 누구랑 같이 가요. Txhais tau hais tias koj nrog leej twg mus ua ke no na. Qhov qab no yom, who go together no yom, who go together no txhais tau tias leej twg mus nrog koj mus ua ke no thiab yom. Phas xas Askiv qhov qab no yom, leej twg nrog koj mus yom, nrog leej twg mus no lossis tias leej twg nrog koj mus, koj nrog leej twg mus no thiab na. Ces hais dua ib tug zuj zus na. 누구랑 같이 가요. 누구랑 같이 가요. Yog thaum nej hnov lawv hais li no ces txhais tau tias lawv nug txog hais tias koj nrog leej twg mus ua ke no na. Ces yog thaum lawv hais lo lus li no lawm ces yus yuav tau teb thiab na yom, yus yuav tau teb hais tias yus nrog phooj ywg mus no los yeej tau na yom. Nrog phooj ywg no ces nyob ntawm no na, lo lus teb na yom. Nrog phooj ywg mus, 친구랑 같이 가요. Friend go together. Qhov qab no yom, txhais tau tias mus nrog phooj ywg ua ke, nrog phooj ywg mus ua ke na. Pem ntawm Hmoob tib si yom, ntawm Hmoob yog kab xiav kab ntsuab ntawm no na. Ces lo lus Kaus Lim tias nrog phooj ywg mus ua ke no na. Yog lawv nug tias koj nrog leej twg mus, ces yus teb tias yus nrog phooj ywg mus no ces yus yuav tau teb 친구랑 같이 가요 no. Kawm ib lo zuj zus yom. 친구랑 같이 가요. 친구랑 같이 가요. nrog phooj ywg mus ua ke no na. Koj ib tug zuj zus, tshib kub raab qhab tshib qhab yos. Tshib kub raab qhab tshib qhab yos. Txhais tau hais tias nrog phooj ywg mus ua ke no na. Ces